No tere taas. Õpime ja räägime tööriistadest. Täna ma räägiksin näpitsatest, tangidest. Et neid on ka jälle erinevaid, igasuguseid igas suuruses. Ja nende järgnevad liigid on erinevad. Et need on nüüd tavalised, sellised kõige tavalisemad näpitsad, tangid, millega saab asju kinni võtta ja väänata. Saab ka, tal on ka lõike osa olemas siin, nagu on olemas lõikenäpitsad kohe, millega saab lõigata läbi traati, naela, isegi kruvi saab lõigata. Et näpitsaid on jälle erinevaid, siin on ümarnäpitsad, sellega saab väänata traati ümaralt või kui on vaja midagi sellist ümarat võtta. Noh, mitte võtta, vaid otstest niimoodi panna kuskidel väikestesse. Siis on kõverad sellised teravad näpitsad, mis on ka sirged, teravad näpitsad, väga peeneid asju saab teha. Mõnda kohta sirgega ei pääse, siis on hea selline, kui on natuke kõver. Nii, näpitsatest edasi minna on täpselt samasugune komplekt, selliseid väiksemaid. Nii, siis on jälle selliseid vähe pikemaid, kui on vaja kuskil peenemasse kohta minna. Lõikenäpitsad, pikad sellised näpitsad. Näiteks kalameestel on hea sellega kala suust konksu ära võtta. Nii, siis tulevad juba spetsnäpitsad. Need on nüüd klambrite äravõtmiseks. Et teatud kohas on sellised klambrid, metallklambrid, kus sellised augud on klambril sees. Sa kas surud kokku või surud laiali. Et vastavalt sellele, mis vaja teha on, vastavalt sellele sa ka tegutsed. Need on nüüd samasugused, aga need on nüüd ainult laiali lükkamiseks. Et nad lähevad ise kokku, nad on vedruga. Ja on ka vastupidiseid olemas, mis nagu lähevad ise laiali. Näpitsate alla. Noh, võtame nüüd sellised näpitsad, mis on väga ammust ajast tegelikult välja mõeldud, on sellised, mida saab väiksemalt kasutada ja siis saab ka suuremalt kasutada. Et need on nagu tänapäeval nimetatakse hullinokad, et saab suuremaks teha ja neid saab kasutada ka torutangidena. Et siis sellised ja need on samamoodi hullinokad sellised. Mul on natuke seisnud vähe tööd teinud. Lõikenäpitsatest jälle veel sellised, mis on väga head tugevad. Just kui sa tahad natuke jämemat traati või naela läbi hammustada. Ja on ka naelatangid. Need on ühed väiksemad, mis mul siin on, et on ka suuremaid olemas. Et noh, tulevikus ma arvan, et me näitame ka mingeid töid asju, mida millegiga teha ja kuidas teha. Et praegust lihtsalt räägin, mille jaoks need on. Need on jah, naela välja tõmbamiseks tangid välja mõeldud. Et siin on nagu, kui pea on liiga sees, siis saad nagu selle otsaga nagu pead natuke rohkem välja kangutada, et saaks need osad taha. Nii, nende alla käivad ka pintsetid, mis on väikeste asjade haaramiseks saad võtta. Need on sellised lamedate otstega, aga on ka
teravate otstega, mida saab kasutada elektroonikas näiteks või kuskil hästi peenes õmblustöös saab kasutada. Ja on ka sellised köverad täpselt samamoodi nagu tavanäpitsad, on ka pintsetid. Siis on sellised, pahatihti nimetatakse meditsiinilised, sellised lukustuvad näpitsad. Et sellised veel. Lähme edasi. Nüüd on jälle lukustuvad näpitsad. Need on nüüd sellised, mis võtavad kinni, haaravad natuke kaugemalt. Näiteks keevitusel on väga hea neid kasutada. Sa saad natuke kaugemalt kinni võtta ja siis ääre nagu kinni keevitada. Väga hea. Ja neidki on igasuguseid, on selliseid teravaid jälle. Ja siis on nagu tavalisi. Ja ka suured jälle olemas. Nii. Siis nende juurde mina liigitaksin veel sellised klambrid, mis kui näiteks liimid või niimoodi, et tahad midagi kokku suruda, vastavalt suurusele on need. Minul on hetkel siin 5 erinevat suurust. Et ei ole isegi kõik ühe firma omad, on lihtsalt kokku ostetud. Ja ka pitskruvid või sellised metallist klambrid, kuhu saad asju vahele panna. Ja pitskruvi täpselt samamoodi, kui sa tahad midagi suurt liimit, näiteks puitu tahad kokku lõimida, siis surud nendega kokku. Et puit on mängiv asi ja kui sa nagu puitu kokku ei suru, siis puit võib lahtiseks jääda. Ja on ka selliseid lihtsaid, mida sa ei pea keerama, vaid muljud niimoodi siit. Aga need metallid keeratavad on tunduvalt tugevamad. Ja neidki kõiki on igas suuruses, igas pikkuses, et ei tohiks olla puudusi, et kõike valikut on alati olemas. Aga selge, selline sai tänane video ja kohtume järgmisel korral.